Mi ta kere awe ta un dia hopi special pa sigur pa nos di Tropical Bottling Company cu despues di varios aña cu ta purbando di introduci liñanan nobo na nos productonan existente caba cu den e caso aki ta e House of Bacardi. Awe nos tin oportunidad pa presenta tres diferente producto nobo pa locual ta e mundo di e liquors y como tambe e spirits. Nos ta papiando awe di Duzey cu ta un cognac traha specificamente na Francia di e Cognac Country. E ta un super popular, el a gain its popularity pasobra e ta un por un tercera parti di dje el ta owned door di Jay-Z. Y den e caso aki e ta un Duzey of un cognac sumamente bo ta bay refina en comparacion cu locual tin existente riba mercado. Como tambe nos a introduci awe un Angel's Envy cu ta un bourbon, bourbon whisky mericano, super popular ultimo 5, sigur 5 pa 10 añanan. Y mi ta kere Tropical Bottling na su debido tempo awoki cu nos ta ruaki ta gaining su popularismo tambe y esey awe nos ta introduciendo uno cu ta yama Angel's Envy. Un otro di nan cu nos ta introduciendo awe cu ta un Saint Germain cu ta sumamente conoci den e mundo di mixologists. Y awe tambe nos tin el presente. E ta un dia special pa nos, nos a introduci esaki ya caba un luna pasa nos a haci un evento pa locual nos consumidornan di e producto. Awe nos ta haciele mas bien pa nos F&B managers, F&B directors, tur nos partners den e beverage industry, specificamente den e tourism sector of den e F&B sector. Y bo por wak awe bon acogida di parti di nan, nan haya chance pa purbe papia un tiki di nos, papia un tiki di over di evento tambe, of e producto tambe den e caso aki. E Duzey nos a lansa den un fiesta algun siman pasa y tin hopi peticion p'e caba. Awe nochi nos ta introduciendo e Angel's Envy, esey ta nos bourbon, e ta un very top quality bourbon. E ta un trendsetter, bo por bisa, den e mundo di bourbon, pasobra e ta un bourbon cu ta wordo destila dos biaha, cual no ta comun den e mundo di bourbon. Y e tin un toke hopi hopi smooth cu nele. Bo tin notenan di vanilla, un tiki rasenchi, note, como tambe maple syrup, anto aya un acabado un tiki di cinnamon. Super dushi, super smooth. Y tambe nos tin nos elderflower liqueur. It's the first that's ever been created. Y esey ta un nice additive si bo kier agrega un ingrediente na, digamos, algo simpel manera un prosecco, bo por hinkele pa dune un tiki manera ta bisa un tiki jeito y dune un tiki parti zoet na bo bebida. Si, sigur cu si, nos tin suggested cocktails nan pa mustra mas cu tur cos e variacion di e productonan cu nos tin, pasobra cu tin cierto productonan cu hopi bia ta wordo mira como un momento so cu bo por bebele, cual en actuality no ta e caso. Manera por ehempel, den mi caso cu mi ta presentando e bourbon, e ta algo hopi versatil, bo por bebele hopi simpel manera bo traditional old fashion, pero bo por dale, digamos, cu tiki lemonade, tambe ta super dushi, of dale cu prosecco y tambe e ta fit super bon. Mi colega Roald tambe ta presentando algun manera con pa bebe e Duzey y den mi aspecto tambe mi ta presentando con pa mix e elderflower liqueur den otro bebidanan pa enhance bo bebida. Bon, e feedback a bay sumamente positivo. Mi ta kere e prome impresion cu nan tabata tin cu ya caba nan ta, even though por ta nan ta conoci e mundo di bourbon of nan ta conoci e mundo di cognac, nan no a spera di tin un producto, nan no a spera esaki ta bin, ban pone asina aki. Y awe una bes cu nan nos a haciele totalmente intencional tambe pa nan por bele pa prome biaha nan mes, prome cu nan por ofrece esaki na nan clientelanan. Nan ta ta un di e promenan, as a matter of fact, Aruba ta un di e promenan cu ta haya esaki disponibilidad di e producto aki. Nan impresion tabata amazing. Di just locual nos a spera mirando e productonan cu nos ta treciendo awo aki pa Aruba.